Wahnsinnsidee mit dem Anzug, Hansi. Von wegen, da stengen die Weiber drauf. Nit oane is hergangen, an ganzen Abend nit. Aber echt, Scheißidee. Un i Trottel kauf mer extra noch a neies Hemd. Ausgeschmissenes Gold. I weiß aa nit. Irgendwas hammer schon noch verkehrt gemacht. Grad is mehr los. I hab mir heimgehn. Gscheiter war's. Na, gehn mer halt heim. Oder mir trinken noch eine. Oder wir trinken noch eine. Resi, vier Bier. Kannst du uns nochmal vier Bier bringen? Drei. A Bier. A Bier. Bier? Für mich en Spezi. Was hat er denn? Neie Freundin. Au weh. Da is schon en Maibaum aufgestellt. Aber vier Bier, bittschön. Für mich aa. Was? Vielleicht aa en Durscht? Sag einmal, kannst du eigentlich gut umgehen mit Viecher? I? Grad mit Goaßen. Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.